Иахьа ишыжәбо еиԥш, ҳазҭагылоу аамҭа имариоу аамҭаӡам адунеи аҟны. Зегьы ижәбоит, ишәаҳауеит. Ицо аибашьра жәбоит. Уажә иахьа сара изласаҳауала, Америка апандемиа рҿыцра иаҿуп. Аԥсуаа рыда Америкатәи имҩаԥнаго аполитика иадгылоу ҳәа уаҩ дсыздырӡом. Избанзар, Америка закәшаҳаҭхом, аа-миллиардк иреиҳаны ауааԥсыра рхыԥхьаӡара адунеи аҟны инеихьеит. Аа-миллиардк ауаа рныҟәгара даараӡа аџьабаа аҭахуп. Убри аҟынтә иагырхатәуп рҳәеит. Инеиҵаха абжа 4 миллиардк иреиҵамкәа имыцхәхеит. Абри аамҭа азыҳәан ҳара иҿыцыз амҩа ҳанылеит. Даҽа мҩакгьы ҳаманы избаӡом, аӡәгьы ибаӡом. Ҳара иалаҳхыз амҩа, уи ус ҳашьҭоуп, ҳара иалаҳхит ҳәа. Аха даҽа мҩакгьы ыҟаӡамызт аҭоурых аҟны, аҭоурых иҳаҵанаҳәеит. Ҳхатәы амҩа ихьыԥшым аҳәынҭқарра ԥҵаны, ҳхы ныҟәааго, ҳхы напхгара аҭо, абри аҩыза амҩа алаҳхит 30 шықәса раԥхьа. Еиҭах исҳәоит, усҟангьы даҽа мҩак ҳамамызт, иахьагьы даҽа мҩак ҳамаӡам. Аха абри амҩа ҳзанылаз ҳхы ҳзеиқәырхозар ҳәоуп. Даҽа хықәкык ҳамаӡамызт усҟангьы, иахьагьы даҽа хықәкык ҳамаӡам. Ҳзышьҭоу акы заҵәык ахы еиқәырхароуп. Ҳара атерриториақәа ҳрышьҭам, аӡәы ималгьы ҳашьҭам, аха ҳазқәылаз амҩаҟны ҳхы ныҟәаагар акәхеит. Абраҟа ашәарҭарақәа маҷымкәан ицәырҵит. Иҟоуп адәахьтәи ашәарҭарақәа, иҟоуп аҩныҵҟатәи ашәарҭарақәагьы, иҟоуп алшарагьы. Угьыҟоуп. Убырҭқәа зегьы азгәаҭаны, ҳамҩа ҳазқәылаз аҟны иҟаҳҵаша ыҟоуп, ҳамч зықәхо ыҟоуп, изқәымхогьы ыҟоуп. Абарҭқәа зегьы еихшьалатәуп. Убырҭқәа зегьы ирыцкны иҟалеит адемографиатә ҭагылазаашьа. Насгьы абри адемографиа анаҳҳәо, ҳара аԥсуаа рымацара рзакәӡам изаҳҳәо. Аԥсуаа егьырҭ амилаҭқәа Аԥсны инхо еиҿагыланы наҟ-ааҟ еимакык рымаӡам. Абар шьҭа шәышықәса инареиҳаны аԥсуа, Аԥсны иаланхо ауаа амилаҭла еиуеиԥшым амилаҭқәа аланхоит, еилиаахьеит. Ус иҟалеит, иахьагь ус иҟоуп, уаҵәгьы ус иҟалароуп. Аха аԥсуаа Аԥсны ада хеиқәырхашьа даҽа тәылак аҟны ҟаҵашьа рымаӡам. Аԥсуаа Аԥсны иананыӡаа, усҟаны Аԥсынгьы ҟалашьа амаӡам. Абри аҩызара ашәарҭара дуӡӡа ҳҭагылоуп. Ҳара ҳразҟы аҿаԥхьагьы, егьырҭ иҳаланхо ажәларқәа рҿаԥхьагьы. Ус анакәха, ара абри адемографиатә проблема ицәырнаго азҵаарақәа ӡбатәхеит. Иҳаӡбарц азыҳәан ҳара абраҟа аус сара хаҭала иахьызуа раԥхьа иргылаӡаны ишьақәыргылатәуп аҵабырг ииашоу аҭагылазаашьа. Уи аргументла ишьақәырӷәӷәатәуп. Уи са исҭахуп, уара иуҭахым ҳәа аимак-аиҿак акәымкәа, иҟоу ишыҟаҵәҟьоу еилкаатәуп. Аха ҳара абри астатистика ҳәа аҳәынҭқарраҟны ишьақәдыргыло астатистика ҳамоуп. Абра шәахәаԥшыр ижәбоит. Адемографиагьы убыс иҟоуп. Уи ахатәы ԥҟарақәа амоуп. Ус ишуҭаху инарҳәы-аарҳәуа, иануҭаху иацҵо, иануҭаху иагырхо, ҳдемографиатә ҭоурых убыс иҟалеит, абри аҭоурыхтә мыҟәмабарақәа ҳзықәшәоз зегьы адемографиагьы ианыԥшуан. Иахьагьы ианыԥшуеит. Ус анакәха, иҟаҳҵара ҳзымдыруа ҳақәхеит, астатистика иаҳәо, иаанаго афактқәа еиқәшәаӡом, еинаалаӡом. Абри рҽеитәхеит. Ҳара ҳамч, ацентр аҟны аус ахьауа ҳара ҳамчгьы ақәхаӡом. Абраҟа убри аҟынтә иҳаӡбеит убыс, қыҭа цыԥхьаӡа, раион цыԥхьаӡа адемографиа иҟоу аҭагылазаашьа аилкаара. Аха уигьы ус имариаӡам. Убри аҟынтә иналк-аалкны, уажәазы иаҳа абри асоциологиа аҟынтә иҟоуп анорма. Убри ҳақәныҟәаны ақыҭақәа, ԥыҭк ақыҭақәа адырра раҳҭеит, аҭак ҳашәҭеит. Иҳашәҭаз аҭак аҟынгьы иаҳнарбо, ҳаргьы гәҩарас зегьы иҳамоу аԥсуаа рхыԥхьаӡара иагхоит. Иахьа иҟоуп, абра сикәыхшоуп, абра дтәоуп, абыржәы иара иааишьҭыз ақьаад аҟны иарбоуп. Жәандәрыԥшь ақыҭаҟны абжьаратә школ рымоуп. Ҩышықәса ҵуеит актәи акласс аҟны ахәыҷқәа мнеижьҭеи. Сынтәагьы изнеиӡом. Иацы ма жәацома адырра ҳарҭеит, иасын Маркулантәи. Шаҟаҩ ииз Маркула ақыҭан, шаҟаҩ ԥсыз. Иԥсыз еиҳахеит ииз раасҭа. Абас иҟоуп аԥсуа қыҭақәа зегьы рҟны. Зегьы ҳәа уажәы сара исзышьақәырӷәӷәаӡом, аха иҳауз аинформациа ақьаадқәа, иаашәышьҭыз ақьаадқәа, егьырҭ имаацгьы ыҟоуп, урҭгьы ааиуазар акәхап, иааиуа ақьаадқәа ирҳәо зегьы аԥсуаа ҳхыԥхьаӡара агхара иаҿуп. Нас ари ҵыхәаԥҵәарада цашьа амаӡам. Ԥхьаҟа ас ари нахысгьы ицозар, ус анакәха, ҳара ҳзықәгәыӷуа ҳәа иҳамоу аҳәынҭқаррагьы ҟалашьа амаӡам. Абри аҟынтә, ишԥашәасҳәари, ари азҵаара ҳара ара иахьа иаҳзыӡбаӡом. Аха иҳауз абри аинформациа ҩаԥхьа ҳахцәажәаны, иҟаҳҵаша акы иазхәыцтәуп. Араҟа ҳара ус еиԥш азҵаара ақәҳаргылаӡом, ари зыӡбаша апрезидент иоуп, ари зыӡбаша апремиер-министр иоуп ҳәа ус азҵаара ақәгылаӡам. Азҵаара шықәгылоу убыс ауп, ҳарҭ зегьы дасу иҭыԥ аҟны дахьыҟоу, қыҭоума, қалақьума, насгьы ари ахыԥхьаӡара мацара акәӡам араҟа иазгәаҭатәу. Иазгәаҭатәуп араҟа, иара убасгьы иҟоуп ауаҩы, нас ианыԥшуеит, абра ҳара иҳауа аинформациа ианыԥшуеит, аԥсуаа, аԥсацәа ижәуа иалагеит. Аҿар, аусура зылшо, абри социалтә активла аԥсҭазаара мҩаԥызго аҿар рхыԥхьаӡара иагхоит, ажәцәа рхыԥхьаӡара иаҳа иазҳахеит. Ауаҩы ақәра змоу уи дныҟәгатәуп. Уи ихала ихы изныҟәгаӡом. Егьырҭ, насгьы аҩныҵҟатәи амиграциа ҳәа иҟоу ақыҭақәа ааныжьны ақалақь ахь ацара иалагеит аҿар. Ганкахьала иҟалап уи бзиазар, аха ганкахьалагьы ашәарҭара ацуп. Ҳқыҭақәа ҭацәыр, Аԥсны ақыҭақәа ҭацәыр, аҭацәра иаҿуп ақыҭақәа. Сара ус сгәы иаанагон, мрагыларахьтәи ақыҭақәа роуп иҭацәуа ҳәа. Ара иҭацәуазаап мраҭашәара аганахьгьы ақыҭақәа аҭацәра иаҿуп. Қыҭада Аԥсны ҟалашьас иамои? Сара хаҭала исзеилкааӡом. Абарҭқәа зегьы иазгәаҭатәуп.